Konsiderando ku Minister pa Asuntunan di Reino, Ronald Plasterk, no tin e mesun pensamentu ku e paisnan den Reino den Karibe, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a proponé nan propio konsepto di lei pa desaroyá un areglo di konflikto. Ta trata aki di e asina yamá geschillenregeling. Esaki tabata un di e temanan prinsipal den e reunion di interkambio parlamentario, IPCO, siman pasá na Sint Maarten. E tres parlamentonan den Karibe ta spera ku ku e próksimo reunion di IPCO lo tin algu mas konkreto riba esaki. Pero, kiko lo pasa si Minister Plasterk keda mustra desakuerdo ku e modelo di geschillenregeling? Pa último añanan ora parlamentonan di Reino topa e tema di un areglo pa problema konstitushonal ta tuma senario prinsipal. Ora dos hende tin un diferensia di opinion i nan no por sali for dje, nan ta bai un hues. Hues ta dikta sentensia i tur hende ta akseptá e desishon di e hues. Sea ta pa un kontrakt òf un hür di un outo, un kumpramentu di un tereno, hues ta dikta. Ora tin un diferensia di opinion entre paisnan, no tin un areglo asina. No tin un hues ku por bai serka dje. Internashonalmente tin un hues, Korte Internashonal, pero entre paisnan di Reino no tin un un korte asina, no tin un instansia asina. For di 2010, miembronan di frakshon di avp a presentá un moshon na e Statennan di Reino i a aseptá esaki tambe pa loke ta e geschilregeling. Awe nos ta seis aña despues. Aña pasá nos yega hopi leu dor di den IPCO, den entre e parlamentonan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda akordá kon e areglo ei lo mester ta, ken lo mester wòrdu enkargá kuné, kiko nan ta trata, ki baló nan desishonnan òf nan veredikto tin. Esei a keda masha kla. Lamentablemente despues di esei e minister di Asuntonan Interior, Asuntonan di Reino di Hulanda a bin ku un proposishon ku no tabata kuadra ku e loke nos a palabrá. Tantu Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Parlamento Hulandes mes a bisa minister loke bo a bin kuné no ta kuadra ku loke nos a palabrá. Despues di konosé e punto di bista di minister Plasterk, for di aña pasá no tin un adelanto den e asunto. Esei ta motivá e parlamentonan di Reino den Karibe pa tuma propio inisiativa. Pa e motibu ei, nos a palabrá ku entre awor ku dia 31 di mart e aña aki, gobièrnunan, Minister Plasterk i gobièrnunan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, tin tempu pa yega na un areglo, krea un areglo ku ta kuadra ku loke nos a palabrá, e eksigensianan pa e korte òf e areglo di konflikto. Si pa dia 31 di mart no tin un areglo kla ariba mesa, Parlamento Hulandes lo yama e minister pa kuestion'é, pa debatí kuné ariba e asuntu aki den Parlamento Hulandes. Pasobra ta einan, al fin i al kabo, e areglo lo mester wòrdu akordá. Despues di esaki lo disidí kiko ta e siguiente pasonan promé ku e próksimo reunionnan di IPCO. Lo tin òf un areglo nobo ariba mesa òf e areglo òf e lei òf e lei ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a akordá siman pasá na na Sint Maarten. Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a bisa for di òktober ora nos a konstatá ku señor Plasterk no ta bini ku algu Ku manera nos a palabrá, nos mes a bisa, nos mes ta presentá un un lei pa un areglo di konflikto den Reino. Esaki ta promé biaha den historia ku Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta presentá un konsepto di lei di Reino. Konsekuentemente, e espektativa pa loke ta Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa e próksimo IPCO ta bon kla. Na yüni awor nos lo tin òf un areglo ku e gobièrnunan a palabrá òf e areglo, e proposishon di areglo ku Aruba, Kòrsou, Sint Maarten proponé òf un areglo ku nos yega na dje huntu ku Hulanda. Pero ora nos yega lo tin klaridat kompleto over di un konsepto di lei ku e ora lo bai wòrdu tratá den Parlamento Hulandes pa e bira e areglo di Reino. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. E reunion di intercambio parlamentario ta un encuentro bianual y un di e reunionnan ey ta tuma lugar na isla den Reino den Caribe y e otro ta na Hulanda. Ta den reunionnan na Sint Maarten siman pasa a trata tambe temanan manera enseñansa, salubridad, desaroyo economico y cambio di clima. Ainda e parlamentonan den IPCO no a discuti e concepto di ley di Reino di Minister Plasterk. Parlamento di Hulanda a bisa cu e palabracion ta cu na prome instante e minister ta esun cu mester presenta un iniciativa.